abantu babhubha ngakuswela lwati. Uma uNkulunkulu avusa abothishela kuba kuhle ukuthi bafundise, ikakhulu-ke nawuhlala kuma-altar, leti nto uthola direct from uNkulunkulu. Ngoba njalo uma nithola emavidiyo bazalwane, sibonga nje ukuthi kuyakhulunywa ukuthi awumani nje uye kuyofundisa. Kunemagama lesiyokhula nawo aze sikhokhobe, sidonswe ngetikhumba. Lathi ngesekudla nangasencele, ngesekudla nangesencele, ungakayi kulabantu balo nkulunkulu, then-ke hamba uye kulo nkulunkulu walabantu. uNkulunkulu walabantu ufuna ngithini kibo? So uma ungibabe, ungimake, ungumkhulu umgogo ohlala naNkulunkulu, udathi bona tintfo lathi Nkulunkulu gijima gijima uye epulpiti. Hhayi lokuthi epulpiti omane ukhulume nje ubufuna imali ini. Phindze futhi la ngqondweni asikufaki lokuthi hey nganye ilanga siyojajwa ukuthi hey yemnisi bo wendani. Loko it must come second ukuthi awuyathi konke le ngikwendako uNkulunkulu uyongibuta ukuthi bengithini. So sicela kunipha-ke bazalwane ukuthi kunalento ukuthi bazalwane ubeve bathi hawu siyanibingelela egameni lenkosi. Yiphi le nkosi? Because naseBhayibhelini kukhona ukuthi inkosi lena kubo Jehoshaphat yathi inkosi, uyambona lo N akakapitalizwa usho ukuthi yiphi inkosi. So nalapha-ke nawuthi inkosi phindze nasokutrima ngokuthi cishe labaningi bethu batifundzile leti ncwadi tabo Emmanuel N ukuthi nawubita ligama la Jesu usathane uyawa esihlalweni. So utakubona lokho ukuthi why leli gama la Jesu wethu singalibiti? Ngoba kuphelaphi nje lokuthi awubazane ngiyanibingelela egameni lenkosi Jesu. Nawutazi egameni lenkosi yiphi ngoba kujineke futhi la kangwane. Asihlukanise ukuthi kunenkosi lena lekhona labathi inkosi yelihlanga. Bese kuba khona-ke inkosi, iBhayibheli lithi sathane nguNkulunkulu walelivi. Uyambona lo N kuthi uNkulunkulu phindze nawe yakuji ngesingisi the God of this world. Ubhala ukuthi God ngoba kushiwo umfana lomncane. So nyalo sekunenkosi yokudla kakhulu, inkosi yebuthongo. Kufana nje nala kulesakusho besingaku-breaka down lokho ukuthi niyabona-ke bazwane iBhayibheli lesiphile ukuthi kune outer court ne-inner court and the hall of holies. Outer court ne-inner court ne-hall of holies. Lokho ukuthi besingaku-breaka lokho besingathi uma nje sitholela igama ukuthi siyaniphilisa, sisho ukuthi siyaniphilisa bazalwane egameni laJesu. Siniphilisa spiritually, physically. Physically-ke kunabo emotionally, mentally, psychologically, kunabo financially. So kungako noma ngabe besingeke sisho sanibonani bazalwane egameni laJesu, siyaniphilisa egameni laJesu. Umfundisi uyahlabelela, uyathandaza noma kuyashumayela. Inshumayelo yonke pastor kufunakala ukuthi ngesencele ngiphile nje physically ukuthi yathi bengiphethwe inhloko ngeva ngiphila. Phindze nawukhuluma nginetinkinga tetimali, le sermon yakho ayingenzele ukuthi ngibe ne-financial breakthrough. Phindze futhi Luka 16 uthi I know what to do. Angikwadi lo mali engikwenda. Nginenkinga ne-marriage, nginenkinga ne-social life yami ukuthi bakhabo babe bakhabo make mhlambe bomnakethwa bani bodzadzewethu yabo socially emsebentini. So isermon yakho nawukhuluma ingiphilise, ngiphile leti nhlangothi leti. Bese-ke it's obvious-ke angiphile emoyeni nangapha ngingasinziswa usashumayela ngitenge embili ngimukele Jesu. So nasikuthola-ke lokho ukuthi siyaniphilisa. So noma singeke sakusho bakhona nje bazwana lokhenzakala ukuthi hey bazalwane siyabonga sengilothola timemetelo angakacali wasibingelela. Yebo kakusibo ubuntu lobo. So-ke lokumcoka ngilokuthi le sermon yakho ayisiphilisa sekuthi-ke kuhle ngoba wakwemukela umfundisi nalabaningi futhi sebakwadi siyaniphilisa. So nasi sithi-ke bazwane nelegama lithi hail. Iwaye nje umfundisi athandzela ukuthi hail everyone. Abalo everyone. Anyways sesikuchaze lokho ngoba liyakhula lizinga nenombolo yabantu abanaka. Umfundisi ngiyanaka kubhala kwakhe. Sachaza ukuthi ngesencele bakhona laba nami nje nawubuka i-email address yami utawukhanza bonke labo seneliso bomnisi. Phindza observe nokuthi
kube nespace sothi nje ku-ungrammatical bantwana nje bahle basibuta laba labancane. So manje bami nibhale njani la sithi ndawukhula nikubone bantu bami. So phinze nawubhala uthi lamnisi utamkhebethelazo lo L bese-ke nalo M kanjalo. So lokubhala-ke kubo. So nasi le ndlela lokubhala-ke lokhu lokungathi kuyi-verb like nje siyaniphilisa lo P sitamcapitalize. So sathi-ke kubazalwane nasithi hail. Kukhona lapha khona sathi nabe abazwana bayade sibanekudla kakhulu nikubambe kahle bazwana. Banebuthongo ini ungaboshwa ukuthi ngiphilisa abatshali, ungaboshwa singakuphilisa mfundisi ngoba vele bazwane every pastor nawushumayela lokuya kulo moya walabantu akusiwe lamagama but kulo moya wakho. Kungakho nje kulula ukuthi laba labahlabela embikweni babuyaphi iyaphila nempungcwele le yofi. Because akusiyisemon leshintsha umuntu but it's your spirit behind. Ubuyaphi uphila ungcwele yini? Oh Jesus kwathi angisho njalo. But-ke ngoba sengilenye itopic leyo. So-ke bakuva bazwana sathi ayibazalwane siyacela ukuthi not ukuthi sesaba ukuthi ningasithelela buthongo ngoba phela akusikho ukukhula lokho ukuthi udaba like so sithelela ubuthongo bakho kudla kakhulu tinkhani konke. But nje besenzela ukuthi bazalwane baphile lobungcwele. Ubo beva-ke hawu bazalwane nami ngicela kubingelela umfundisi ngcono manje usibingelele ngoba lelo kuphilisa. Yebo-ke nakhona bagcinela abanye bakubona ngikho nje sokhanza bazana abasakhona ukufakaza abasakhona ini ngoba mina kubuye kumangalise nje bazalwane kodwa vele kunokuthi alungise le nto balokho ukuthi nje mina ngisacela kuma kancane ngangifaka ekomidini khwale ngisakulungisa kuphela kweminyaka kude ngisembulele lesikushoko. But-ke bazwana sebakuvile bengibesa ngenza lengcwele ukuthi ebele video yami bengayibeka etigabeni bengathi kunalathi gaba nathi ufuna sikukhulume nje ukuthi umfundisi uzofika la khona usibazwana bangasho ukuthi bayakuphilisa bobothi bayakubingelela ukusho ukuthini. So nalapha-ke bazalwane nawuthi sanibonani bazwana egameni lenkosi sicela uyisho ukuthi yiphi ngoba sethi nengileta inkosi. So namhlanje besemasontweni bangakhi lo shit nalokuthi nje most of the time boyinaka i-character labantu laba lokunye ku-psychological angifuni uku-spiritualize nje ukuthi ubonaka i-character umuntu onenkani lo ne-anger lo ngathetheleli unforgiveness lo manako lo ngaphili bungcwele lo sishi ubomnaka nje bavamile lokuthi nje sanibonani bazwana egameni lenkosi noma-ke lona lokhanzela nje ukuthi uyanidzelela sanibonani egameni lenkosi ngoba nje uyabona nje nanganaka lo mehluko sanibonani bazalwane egameni lenkosi ngasencele then-ke sanibonani bazalwane egameni lenkosi noma ungete washo senkosini yami Jesu sanibonani bazalwane egameni lenkosi Jesu. Uyakubona ukuthi ngathi kunekuthobeka lapho. So hambani-ke nikunake tikhona nje leto khanto masetivile tithi hayi mina ngisuke ngathi tsiphi inkosi kanti-ke sekuyingoti manje. So yiphi le nkosi yokudla kakhulu. So siyacela bazalwane mina ngiyakucelela nje ngikuthunywe inkosi ukuthi asibavuniseni bazalwane la lesinabo nje kune-audio le less than 2 minutes ibo 1 minute 40 something seconds lechazako lokho ukuthi umva ngathi nje bese simthumelela yona sebashintshile-ke labanye nalokuthi nje bathana selibite ligama la Jesu bakuguca phasi konga because silibite ngalesi firstborn ngiyathi kuna nawulalela amavidiyo umfundisi ngala akusiko lokhu kweligama lokhu ungasuthi siyakufundzisa lesithi ligama la whosoever shall call upon the name of the Lord so akusiyona Jesus but ngiloko lifestyle. But nami ngiyakusho sanibonani bazalwane ngiyanivusela ngiyaniphilisa egameni la Jesu hayi lenkosi nalokunye-ke sidakushiya kubazalwane ngoba mina nasikhashana lesilezana 10 minutes lokho ukuthi bakuconze bazalwane ukuthi kusho ukuthini lo why futhi kuchamuka ngesikhathi lesi nalokuthi-ke asambe akudzingi ukuthi kujwayele asikuthandazele nje kudalwe phakathi kwethu because labanye nakungakatalwa nawe ndeni noma ngabe uthula speech sakhe noma lilanga utahla asukuma asho lokuthitha embiko libandla noma yini udawukhansa encane egameni lenkosi Jesu so le ndva idalwe just like Nicodemus Jesu wathi you must be born ungajwayeli ukuba ngu-MC be born in the kingdom nalapha kayidalwe le nto sicela nisichazele yiphi le nkosi ngoba ikhona yasemhlabeni sengilethe inkosi leti-ke letiphethe bazwana ukuthi basithelele amafefenyana egameni la Jesu akube nokuthula amen.